ôl â ni i adran y cyffylau Hela. Ac ni'n cael cipolwg fan hyn ar y gŵr a gwraig, Ann Fali, ac Alwyn Fali, Captain Alwyn Fali, oedd yn ddyn, oedd yn dysgu yn yr Household Cavalry yn Windsor fyna. A maen nhw wedi penderfynu i'w gweld ar yn enillydd, ac yn enillydd yw banjo o dan Gemma Rees. A dyma hi, hat mawr i'r ceffyl, oedd yn ail, wedi cael pwl yn ail, a mae fe wedi trafod y beirniad digon da i fynd lan i'r cefnod. Fi'n dwlu yno, Gemma, mae tipyn bach o oedran ar y ceffyl hyn i wedi gwirth o ti, so mae hi siŵr fo'n bles, mae'n gweithio'n galed i cael ein disgwyl yn dda. A tipyn o gefnogaeth o'r eisteddle hefyd. Os. Oedd na sawl bloedd yn dod pan daeth Gemma i'r brig. Gemma Rees. Wrth gwrs, yr un sy'n yr ansawr wedyn, Titus yn defa. Pyn yw hwnna, Defa? Heb edrych ar y catalog, os yr un... Wrth gwrs, ie, sefyll yn ail, oedd yn gynta. Disappointing iawn i gael symud lawr, ond yna beth yw dangos, wrth gwrs. Gemma ffili deall yma, mae'n anadla Gemma fach, anadla nawr. Gwrs y ceffil yma'n cymhwyso wedyn i sioi ceffil y flwyddyn i hoes. Wedi cael ei docyn wrth gwrs i fynd i ceffil i sioi ceffil y flwyddyn, so mae fe'n bwysig iawn, mae fe'n foment fawr fyd. Mae'r ceffil hyn wedi bod yn y sioi na wrth gwrs, ond mewn adran arall, so bydd Gemma yn bles iawn. Y perchynog Delyth Simmons wrth gwrs, a banjo yr ail fan hyn wedi cael ei fagu gyda Mrs Harwick, wrth y march bandmaster. Gemma Rees yn emosiynol iawn yn y dosbarth yma i cyffylau Helaiw Marchogaeth yn ennill gyda banjo yr ail. Dyberchnogaeth Mrs Delyth Simons ac os yna ni Delyth yn dathlu, mae hi lawr yn yr adran ec gyda'i ferch Magi. Ond yna rhyw bloedd o'r gwylod yn fan hyn, ond Gemma Rees wrth gwrs yn cymhwyso eisiau ceffil y flwyddyn. Ac ond ych chi'n dweud, mae Gemma wedi gweithio'n galed iawn efo'r ceffil yma, Rob? Mae wedi gweithio'n galed. Mae tipyn mae hoi dran arno fe, wrth gwrs, ar un adeg oedd e wedi reteiro, ond gath Gemma fe mas to, a mae'n bles iawn yma. Dwlu ar gwein Gemma fanna, mae'n ferch ffein iawn ac yn gweithio'n galed ar gyfle hyn o dan gyfrwy, so da iawn Gemma. Alwyn Fali a Mrs Ann Fali oedd yn berniadu. Tîm gŵr a graig. Ie, wir. Ydyn. Wrth gwrs mae'r adran hyn, does dim pwynts fan hyn o gwbl, mae'r ddoen yn gwybod cytuno a jyst wneud beth maen nhw'n gweld, so rhwyddach mewn ffordd. Mae'n amlwg yn briodas sy'n gweithio te. Wel, gobeithio. Mae'r dos cynta, paid a gweud gormod o. Mae'n foren seion fel yn y gweithio. Dyna ni weld. Dyna hi, Mrs Ann Fali, yn da iawn i Gemma. A beth fydde fe am banjo yr ail, fydde wedi plesio y gŵr a'r graig? Wel, wrth gwrs mae'r ffordd yma'r ceffyl wedi mynd yn gyfrwy'n bwysig, ond mae patrwn y ceffyl yn bwysig fynd, ond os dim pwynt cael y clasyn os nag y ceffyl yn disgwyl fel beth dylai fod yn y clas. Wrth gwrs, a patrwn y ceffyl hwn yw fel wedi'n ceffyl Hela bach, dim gormod o uchder, 158 odfedd. A wedyn, wrth gwrs, mae eisiau tyma bach o gorff, tyma bach o asgwrn, tyma yn ei goesau fe. Mae'r ceffyl yn gwneud just now. Gemma Rees, Marchogaeth banjo yr ail ar ran Delyth Simons yn ennill y dosbarth yma i'r ceffylau Helaiw Marchogaeth y rhai bach, llong gyfarchiadau mawr iddyn nhw. In fifth place, we have 177, Mrs. G. Davis, Ceffylau, Cymru. And in sixth place, we have 1782, Mrs. Catherine Rowland, Hansley.